de Juan Pedro López, Pasador Oriental, la leyenda del mojón. Lo primero que veo. Hasta siempre. Gracias. Llovía torrencialmente en la estancia del mojón, como adorando el fogón estaba toda la gente. Dijo un viejo de repente, les voy a contar un cuento, ahora que el agua y el viento traen a la memoria mía, cosas que nadie sabía y que yo diré al momento. Tal vez tenga que luchar con más de un inconveniente, para que resista mi mente al cuento sin acribiar. Pero Dios, que supo dar paciencia a mi corazón, tal vez venga la ocasión de alumbrar con su reflejo el alma de un gaucho viejo que ya no espera el cajón. No se asusten si mi cuerpo les recuerda en este día algo que ya no podía ocultar mi sentimiento. Vuelquen todos un momento la memoria en el pasado, que allí verán retratados con tuitos sus pormenores. Una tragedia de amores que el silencio ha sepultado. Hay cosas que yo no puedo detallar como es debido, unas porque se han perdido y otras porque tengo miedo. Pero ya que le han enredado los mentiros, pido atención, que si la imaginación me ayuda en este momento, conocerán por mi cuento la leyenda del mojón. Alcáncenme un amargo para que suavice mi pecho, que voy a adentrar derecho al asunto porque es largo. Haré fuerza, sin embargo, para llegar hasta el final, y si atiende cada cual con el espíritu sereno, verán como un hombre bueno llega a hacerse criminal. 70 años, ¿quién diría que bebe aquí en estos pagos? Sin conocer más halagos que la gran tristeza mía. 70 años no es un día, pueden tenerlo por cierto, que si mis dichas han muerto hoy, conservo la virtud de ser para la juventud lo mismo que un libro cierto. Iban a golpear las manos por lo que el viejo decía, pero una lágrima fría los detuvo a los paisanos. Hay sentimientos humanos, dijo el viejo conmovido, que los años con el ruido lo borran de mi memoria. Cuenta es una historia que para mí no tiene olvido. Allá en los años de mozo, y perdone la distancia, sucedió que en esta estancia hubo un crimen misterioso. En un alazán precioso llegó aquel desconocido, mozo lindo, bien cumplido, que al hablar con el patrón quedó en la estancia de pie, un siento del pueblo querido. Al poco tiempo nomás el amor explotó y el mocito se casó con la hija del capataz. Todo marchó al compás de la dicha de amor, y para grandeza mayor Dios le mandó con cariño un blanco y hermoso niño, más bonito que una flor. Iban pasando los años muy felices en su choza, ella alegre y buena moza, el fuertísimo desengaño. Pero misterios extraños llegaron y la traición deshizo del mocetón los más íntimos anhelos, y el fantasma de los celos se clavó en su corazón. Aguantó el hombre callado hasta dar con la evidencia, y un día fingió una ausencia que jamás había pensado. Dijo que habían ganado, que se vara la tablada, que era una buena volada para ganarse unos pesos, y así entre risas y besos se despidió de su amada. A la 1 de la mañana del otro día justamente, llegó el hombre de repente convertido en fiero humano. De un golpe echó la ventana contra el suelo en 1000 pedazos, y avanzando a grandes pasos, siendo enredado y dolor, pido que su único amor descansaba en nuestros brazos. Como un sordo olvidento enseguida se sintió. Después un cuerpo cayó y otro cuerpo en el momento. Ni un quejido ni un lamento salió de la habitación, y para cumplir su misión, cuando los vio difuntos, los enterró a los dos juntos de donde está ese mojón. En la estancia se sabía que el ingrato engañaba, pero al nadie le contaba la tristeza que vivía. Por eso la policía no hizo caso mayormente, pues dijeron, inocente se fue con seguridad. Sin embargo, allí están descansando eternamente.
sano, si es verdad lo que habla el viejo. Ese era un macho canejo, yo le besaría la mano. Yo soy, le gritó el anciano, venga hijo, béseme. Yo he sido el que maté a su madre desgraciada. Porque en la cama abrazada con otro hombre la encontré. Hizo bien, tata querido, dijo el hijo sin econo. Venga, padre, lo perdono por lo tanto que ha sufrido. Pero ahora, tata, le pido que no la maldiga más, que si fue mala y audaz por mí, perdone la padre. Que una madre siempre madre, deje la que duerma en paz. Los dos hombres se abrazaron como nunca lo han hecho, juntando pecho con pecho como dos niños llorados. Padre e hijo se abrazaron, pero con tal sentimiento que el humano pensamiento no puede pintar ahora. La escena como duele en el trágico momento. Los ojos de aquella gente con el llanto se inundaron. Y todos juntos quedaron ante el silencio presente. Volvió a decir nuevamente, ahí están en el mojón. Y poniendo el corazón, el anciano lo que dijo. Le pidió perdón al hijo. Y el hijo le dio el perdón. Con mi canto tucumano les traigo esta mano del cañaveral.